jousen. Hello, hello, hello. Pathen vahchoi khom kit tahute. Pakai ogin khungai uvin leiset na mite. Mipi ho ading nom chan, ana ding khom u hite. Hello, hello. Ahung na ding ni anai tai. Ahung na ding ni anai tai. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Hung tei ding. Hung tei ding. Van huikong theng chunga. Van huikong theng chunga. Aloupi aphun kichai ni teng. Aphun kichai ni teng. Aman alhenchomte apuitou ni teng chule. Aman alhenchomte apuitou ni teng chu. Adalhahte chengse vang chu. Adalhahte chengse vang chu. Kimgenthei thoh ding. Hung tei ding, hung tei ding. Hung tei ding. Hung tei ding. Van huikong theng chunga. Van huikong theng chunga. Aloupi aphun kichai ni teng. Aphun kichai ni teng. Damun meidil a umte chu. Damun meidil a umte chu. Kum 10000 sang. Lunggentheina thohlum soh ding. Lunggentheina thohlum soh ding. Hin ding ko jong le. Hung tei ding, hung tei ding. Hung tei ding, hung tei ding. Hung tei ding. Van huikong theng chunga. Van huikong theng chunga. Aloupi aphun kichai ni teng. Aphun kichai ni khat damna kot akihong e Calvary lhanga. Hello, hello, hello. Hatdamna kot akihong e Calvary lhanga. Lungdon lengvai mun neilou ding. Lungdon lengvai mun neilou ding. Kipah a ilen khomna diu. Kipah a ilen khomna diu. Ana sem e vanlal in chu. Kahin jon e, o ka Pakai na mun sem chu. Set le Amen. Sapsetna umlou Pathen kelngoi nou. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Sapsetna umlou Pathen kelngoi nou. Laltouna chu aumjan aumlou. Laltouna chu aumjan aumlou. Thaomei vah le nisa vah ngailou. Thaomei vah le nisa vah ngailou. Pathen ngaito tonsotna vaihom. Pathen ngaito tonsotna vaihom. Amen. Hungin Pakai Jesu, hungin. Amen. Hungin Pakai Jesu. Pakai Jesu, ami lungset. Pakai Jesu a mi lungset. Mitheng te ho chu. Amen. Mitheng te ho chu pi tau. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hey, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Aphat chu hung nung loi ding ahitai. Aphat chu hung nung loi ding ahitai. Chonphat lou chun, chonphat lou bol jing hen. Chonphat lou chun, chonphat Bhoi, phat jousen. Online a hung pang ho jouse hin, amuna hung kalsong nu le pa u le nao te ho jouse, i Pakai u Jesu Christa minin, nikho pha, nikho pha imusah Hatchungnung Pathen thangvah neipe uve. Pakai aphai, phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvahna velvel in ipeuvin. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh masang kating. Taona ilamkaipeh diu hi Pastor Seiboi hung hiding ahin. Pathen vahchoi lasa ding hi nungah Vahsi hung hintin, chule nina a hi nungah Kimlili hung hiding ahi. Amani hi tuna Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong chu ahin. Ajou tengle itao chaichai uleh, adamna chunga kipa thusei ding Nu Lhingneihoi hi phat nape masa utin, chujou tengle nungah Vahsin Pathen vahchoi la asah le abanbana program chu iche diu hintin. Hiche masanga chun Bible chang themkhat kahin simdoh nomin, Jacob bung 5 chang 7 a pat chun simin kate, lunggil tah in ana ngai u hite. Chuti ahijeh chun sopite ho, Pakai hung masangsen lungdih hat jingun. Veuvin, loulhou mi khun aleiset ga lutah chu angah jing jin, gotwi lha masa le gotwi lha nunung amu kahsen alungdih hat jin ahi. Nangho jong lungdih hat jingun, nalung u datsah jingun, ajeh chu Pakai hung nading anaitai. Vo sopite, oimona chan louna dingun khat le khat kiphun lou jenun. Veuvin, thutanpa chu kotbula ading jinge. Vo sopite ho, Pakai mina thu seidoh themgao ho chu hesoh genthei thoh le lungdih hat vettoh a jui dinga um ahiuve ti gelun. Veuvin, dingdet jinga thohlhum ho khu eihon i-otchauve. Nanghon Job thohhat thu chu najauve. Chule Pakaiyin achaina umchan jong namutauve. Pakai chu mi khoto le mi hepi dimset ahi. Athutheng simdoh nau Pathen in phatthei boh peh uvintin. Ina taokhomna diuva igeldoh diuvin. Tunia Pathen in inampiu angailutna thutah a eihoupina diuva amanchah lhacha Evangelist nu ahin, Evangelist pu ahin, chule Golhang Nek Robert ahin. Amaho jong Pathen in angailutna a lhagaova asundin u tahsan lhagaova hangsan tah le pontho tah a thohhat tah a pan jing theina diuvin taona nageldoh kit u hitin. Chule Pathen in lhagao mei tih dinga inam pumpiu lhagao huhdohna ding le tahsa le lhagaova gal ijona dinguva eithutep u, eithupeh nau mun, tunia lhagao mei inti kong kalou hi, anikho iseinom u ahipon, Pathen loupina ding le Pathen phatna iseidoh nom jeh uvin. Nikho 1084 chan ahung lhung tan. Hiche hi mihem a kon ahilou jeh in tuni chanin a-el jingin, aloupi in, damlou pumpum a, dammo lheh jongle, kache lou theilou hi, lhagao mei tina a, kei jong thingkho khat na pang kahi ti panla a, nu le pa u le naote ho, tunia nasatah a, dammo veise pum hijongle, nampi ngailutna jal le, Pathen thupeh jabolna jal a hung kalsong ihi jeh uvin, ichung cheh uva i Pakai Jesu Christa min kipa thu kahin sei jin ahi. Chuintin, ibonchauvin taona nadei u hitin, taona point kahin peh ho changa ding chun, nana tao hitin, eiho jong Pakai anga tuni nikho a itaona diu point a, ilut masang uva kisutheng a, Pathen henga kilhan thengna nei pumin taona item kahin phon ho a ding natao hitin, taochaina hi Evangelist pa Thenmang in neipeh u kipa um inte. Ngailutna dim Pakai, hatchungnung, ijakai chunga thunei vaihom nangma nahi Pakai. Tuni jing jong Pakai Pathen na umpina kidang tah nangman eichan uva, Hepa, nangman eipui khom kit uva, hilai muna taona mei tia nangman, O Pakai Pathen, hung kalsong, Pakai nachate ho hi Pakai Pathen nei ngailu jing uve ti kaheuvin namin loupi kahin thangvah in ahi. Hepa, lungset tah in nangman agilou pa thilbol theina jat chom chom jongle nangman katahsan nau nangman nasuhdet jin namin kathangvah uve. Tunin hatna neipeu nalhacha mangchan lang akimangcha ding ho jouse nangman Pakai phattheina boh a, dam le kipah le lungmonga Pakai Pathen kikhandoh thei dingin nangin neimangchauvin tia Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Nu le pa te ho, u le nao te ho koma kahetsah nom chu, ajou jong chun lai a gate koma hin nisa ne ho khat hoitah in umchan uvin, chuchun eidalhauvin, ichih thei diu, i mobile ho, i bag ho, chule gari jong chabi hin kidalhah le nium kha vai jongle chong chu ichih thei diu ti, gari hi ni lang imansah u ahitan na, sum jong imansah jiuvin, hiche ho jouse hi eima eima ithil ikiventup diuva Pakai mina ikihetsah u hintin. Hichun ase agilou ho hin nitina hi ima jousea hi eisuhboi jing u ahijeh in chingthei ute ti chu kahin phondoh hintin. Tun Pathen vahchoi la, nungah Vahsin ahin sah masangin, kipa thu, adamna thua kipa thu chomcha houlim dingin Nu Lhingneihoi in akouvin, ama hung kichai chai le nungah Vahsin Pathen vahchoi la hung sajom pei jeng dingin kahin hetsah e. Tun amani phat ipe tau hite. Hallelujah. Nabonun pi jouse jingkah pha. Kakipah in tuni phat hoi phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Amasapen in kaga suhdih nom khat aumin. Kei min chu Lhingneihoi ahipon, Lhinghoijem joh ahin. Jan hi chu evangelist pu toh kasei lhona chu ajah khel hintin. Lhinghoijem kahin. Chuban le kaga seibe nom khat chu kei disable kahipon, akengna kahin. Pathen hi apha in tu chunga chun kakijung kakiging chapon, Pathen in aloupina asuhlah nom hinte katin. Kaginchat louhelin, video ho vel jong kana mu kha, kana mu in, Facebook a chun, ahinla langkhat na kagel a ahile, Pathen in aloupina aphonna dinga hichan chu eipui jo ahi jeh in, tuni a hin ahetchet lou jeh uva asei u hinte kati jeh chun kangaithem in, hijeh chun disable kahipoi kati chu kaga seichen ahintin, kei hi kahile, kakeng natna hi kum 10 val tan. Kum 10 aval vang ahin kei hi itam mi banga bailou lou a chatmo ho kahipon. Kachanu hi tukum November lha le kum 13 hiding ahitan. Ama pen kum ahin, nikhat hi kachangseh a keini kaumpet lhon ahin, an kahon in ahile, ka inmai chun tui lonna neocha nala hiti bep ho chakhat hi aumin. Hiche hi tui bo dinga kache le, kachanu insunga kaphat chun kadel le kati le, nala chun kakeng akichep den in, kalhai le kagu chu bong den ahin cha chu. Aboh chu, insunga hahsat jeh jong hintin, thil dang dang jeh jong hintin, doctor kajon tapouvin, gal masanga chu eihon jong tampi ten najah kha diu hin, phei ding ga a, Meitei gujut pa chu najah kha diu katahsan in. Hiche pa koma chun eipui un kagu chu jop bang kabol tauvin. Hiti chun kapoh le aset dam tan. Ahung set dam phat chun kei jong kadon deh tapon. Chulai chun itha jong ahat nalai jin. Jo jong akijou in tubang hin itahsa jong agih lemlum lou jeh chun akikipo jou in khoh jong chu kana sa be pon. Ahinla phat ahung che che le gal masang jep ma pat na chun, kakeng nat chu ahung khoh pan tan. Ahivang chun kachamo pi pon hiti chun nomten lam ho kajot thouvin. Ahinla iti hama tukum iti hama pat hin jan nong le eichip min ka imu thei tapon kakeng hin. Kakeng hi, kakeng abohna keu chi talouvin, kakeng jung lang in jong ajam phei in, kakhup atong khan, aban le kakhut lang jong ahung lhung in, kakhut jung ho jong akon thei tapon. Adeh deh in, Pathen in aloupina suhlah anom jeh jong hintin, Saturday ni a pat na chun kakeng nat chu aha khoh in. Hichung chon na chun kabilkol nung lang jong hi ana kit in, kabil jong hi iti ti ham class kalah chai a kahung potdoh a nisan eikhoh a chun kabil hi na kasan kakha gu gei hin nadoh in kahe in. Chuni chun na kasa mama jeng in hiti chun dil jong kadil su thei pon, katao phat le dil su louvin katao ji in phat chan chu. Ahin chuni chun kidang kasah khat chu, miho chun ahung lhai in adammo nu jong chu eitiuvin. Iti keng nat athoh ham eitiuvin. Kaga seichet nom khat min. Hiche ni a chun thuphon nilhah chun, nilhah til a chun, hiti chun lam kajot thei pon ahi. Acha, a proof ding a chun, Lalcha lasapa jong aumin, apa le Pu PS security ho jong umin tin, usher ho jong chun eimu uvin. Ajeh chu kajah a chan kei hi min keng bai eiti kha ding hi kanom nai sai pon. Hijeh chun, kahin hi kakisel jin, mi kaga mu phat le kakeng a iti nat nong kho le kaga kidin jang sah in lam hi kajot jang go ham ham jin. Adeh deh in ka student ho masang deh deh khun kakibaisah nom nai sai pon. Einoise diu ahi, kathu alah lou diu ahi katin. Kakiveng in. Ahile chuni lhah jong chun kajun asoh tan. Kei hi, kagu nat keu chi pon, nat dang jong kanei aumin. Diabetes jong kanei tha ahin. Ahile chu chuni lhah jong kajun hi asoh le soh akimat in. Ahichan kajun kathah got na hin, tao masanga kathah ding kati le. Iti ti dam kei le kei chu kahung thase in. Mipi dimset masanga gajot ding chu iti kagel tam katha asen kanom kit tapon. Taona iman phat na chun kataovin, chahin, kitao chai ding kon langa chun kei kakitao chai phat na chun kadingdoh in, jun tha dinga kadindoh le lai hin lam kajot le kajot jang thei tapon. Cha chun usher khat pa chun eihung tu in, eihung tu in cha chu eitu jong chu kanom kit pon, kakineosah kit nom pon kei jong chu. Phanante boi, phanante katin akhut chu kason mangin. Kei le kei chu kading jang kit in. Hicha chun kache phei le kache jang thei phat lai jon tah hin Lalcha hi katuh pah in. Ahile goma ju hi chu lampi chana khat alhoh ti khat akot deh din, akot deh du jeh chun chalo ha kasan. Lalcha chu kading in katuh in, katuh a chun position kala thah in. Kachen kakum le cha hin guard ho chu aumun. Henu kong thah suh ding hi matin angai poi e, katin kachang kachen kaga than. Ol in bang kajui suh in. Kalungthim a chun atao chai kah ngei ngei uva katouna kanung lhun kit ding ahi katin. Kajun chu katha loi chel in kahung kile kit in. Kahong in, kakihambol dan chu ahivang chu kalhung man pon lai kaphah hin i amen tauvin ahi. Ahile cha chun, thuphon ahung kipan tan, ahung kipatna chun, kahung chi masanga chun gasei be leng, ajan nilhah a chun thuphon um ding kahet tah jeh un, insung maicham kanei un, ka inneipu toh taona kamang un, Pathen hin taona hin, damna hin puhna dingin taona kamang lhonin. Ahi chu jouva chun, ajinga hi thuphon hung kipat in, tola katou thei talou jeh chun chouki kahin kichoi in kakhup hi akon le ahat tah jeh chun. Hilai khun kakidoh in katouvin ahile. Lampi chu akijon chet in, Robert ahung kijon doh phat in, kalungthim in numei thineinu chu kahin geldoh in. Robert chu tham leng, katin, ahivang chu kei le kei kahung kigel kit in, Robert hi mihem ahi, kati kit in. Kachanga chun, ahivang chu Robert in eihin pelpel hen kalungthim in taona kamang tan kamasang ta, hiti hin kei katouvin Robert in tin eipel in. Pakai, damna neihin pohpeh in katin. Hijouva chun, langa thuphon hung kipat in, Pathen in tuni ni loupi hi, thil loupi kabol ding ahi, thil kidang kabol ding ahi, tia chun, mipi ho chun, Hallelujah, Amen, tin le peng un, kei chun kachangseh in, Pakai, damna neihin pohpeh in, katin kapeng tan ahi. Kapeng in. Hichea chun thuphon hung kipatna chun, kengna khat atiuvin, ahin tin Pathen in eihol a chun, kakiging chakit hih in, chomkhat katou le ka inneipun ahin ven, ka u Khoneng jong kakoma atouvin, Boi nang hin nate hin tin ka u chun. Hichea chun kei jong kahung doh in ahile, kidang kasa in, loupi jong kasan. Nidang a chun, adang ho damna chu ima ahipoi katin ahipon. Chuni lhah chu kidang kasa behseh in. Kahung lhai a chun kakeng nat kahepon, kahung lhai tan ahi. Hiche masanga mipi taokhom petna chun, hilai a hi guide, usher ho neituh in lalcha kakituh in hilanga hi. Guard, pu PS guard pan eituh pa hi. Ahivang hilai kahung a chun kahung lhai tou tan. Kadilsuh louna hi ken jong kahepha tapoi kati le amelse in kum 10 kum 100 bangin kati dan chu iti kum ham a pat a dilsuh lou kahitan. Kakhup anan kadilsuh theipon. Chuni chun hilai in dilsuh dingin eisol in kadilsuh lang chu kakihet man pon. Kadilsuh chain kadingdoh kit in, hilanga eikou langa kachen kadilsun kadingdoh kit in. Hichea chun kadam kakihet bep in. Iti kah chu kadam ham kakihet pon hi. Tuni hin kadilsuh chu mipi te jong kamusah nom in hi, ajeh chu phat sottah kabol lou hitai chi hi. Hiti hin kadilsuh thei pon hi, tu hin akon ta. Kading thei tan ahi ti hin. Hitabanga kadilsuh a kadin louna chu asot mama jeng tan, kabol thei tan. Kajun kathah di jongle, gasei be leng, kaba ka toilet khu. Ka upa chapa ahungin ka toilet na alut in, "Heni, na toilet jong hi Tarzan toilet abang e," atin. Ajeh chu kapa uvin khao tampi tah eikhai peh in. Khao a chun kakikhai doh tho jin. Khao katou di phat le khao a kakituh in katou in kadin di phat le khao chu kakituh kit ahin. Tun vang kajun kathah jeh lang kapam pot dong le kaboi tapon. Jan hi a chun, kei jong kakipah tep in. Kalbi school a, tu masang jep ma chun exam kanei un. Exam a chun ka controller pa uvin inchunga room a, room ho a chu, duty eipeh phat le kakikhel in anoi langa chun kaloi ho koma chun nang pon kei chunglang kalhah kasei e kati jin kakikhel pin anoi lang chu kapoh in. Jan hin class la dinga chun kalbi kakal chu kajang jap jap jeng in nom kasa dan dan chu. Kalbi chu kakal in, kahung kum kit in, katha nom in kakal kit in, kahung kum kit in. Mi dinga chu kalbi kal chu thupi pon, kei dinga vang chu achievement khat ahi in. Miten ahat nin, iti keng na ham eiti vang un. Kei chu disable kahi lou jeh in mu thei a bai vang kahi poi e. Ahivang kanat chu kakham bep in kana thoh lel in. Jan le eichip ji in kakeng ho na kasa in ka imu thei pon. Ka inneipu hi kakipah in Pathen in eilungset ding eipeh in hichung chon in jong thuphon katahsanpi thei Pathen in eipeh in. Tuni hin ka inneipu jong hung ding le kanom in. Nat kathoh lel phat le, painkiller hol pon ka inneipu hin. Kakipana pen chu loupeh ding eihol pon. Jana kakeng in eiche a, kagu kachang in eiche a, na kasah tah le. Kachunga akhut angam in taona eimanpeh jin. Kavang aphei in. Ama jal in Pathen jong kathangvah in. Pathen in aloupina dinga eidamsah hinte ti katahsan in. Mite gel a vang chun, ipi ham, apen kena, apeng sol ti daham na ti le angeimo in, differently able deu khat chu hung dam le mite expectation ahin. Ahivangin Pathen thilgon le mihem thilgon kibah louna hintin, kum hijat natna thoh, keima kapen kena vang normal a peng kahin, damna kakimu in, Pathen in aloupina dinga ipi ham atohgon vang kahepoi, aloupina dinga eidamsah hinte, ti chu kaga sei hinte, kakipah e kasei khel um le, Pathen min a nei ngaidam un. Kipa ume Nu Lhinghoijem, Jemi, Legacy College a lecturer ahin, amani jong tahsan jal a Pathen in thil kidang abol a asuhdam ahin. Adem hon, mitcho khu namusah uvam, elbai lam najotsah uvem ati jiuvin. Eiho hiche bol thei chu hipouvin, itahsan u Hatchungnung Pathen in abol ahin na. Mitchon jong khu amu ahin, elbai in jong lam ajot in, khu jalouvin jong khu ajah ahitai. Hitabanga lhagao gilou engse ho natohna jouse Pathen in angailutna ban thahatna, alhachate ho mangcha suhdam hi simsen ahitapon. Hijeh chun eiho ahethem chengin vang avel vel in Pathen thangvah neipeuvin ahi. Tun, Pathen vahchoi lasa dingin nungah Vahsi ana kou tau hite. Pathen vahchoina dingin Alpha le Omega ti la hin sange. Jaova molhoi ipa neo chakhat chan bon. Asempa loupina aphon thei le. Iding nang le keima Pakai loupi. Nangho phongdoh louva um ihi ham. Ka lolhinna, ka damtheina, ijakai hi. Ama a kon ahi. Eipeuvinte ama koma ithum chan chu. Nitin achat ithumna le taona ngai jing jing. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Van tham jol a nisa lhava ahsi. Honbon Pakai loupi aphon thei le. Iding thilsem lah a kei alen pen. Iding ama vahchoi lou ding kahim. Ka lolhinna, ka damtheina, i uvinte, ama koma i tung chan chu. Nitin a chate thumna le taona ngai jing jing, eiho dia Alpha le Omega ahi. Ni nunung teng ni le thilsem jousen ama anga chonna aphon cheh ding. Chuteng sopi nangma Pakai anga nachonnan themna hin chan jou nadem? Ka lolhinna, ka damtheina, ijakai hi ama a kon ahi. Eipeuvinte, ama koma i tung chan chu. Nitin a chate thumna le taona ngai jing jing, eiho dia Alpha le Omega ahi. Pathen in phatthei boh peh tahen. Kipa umin, nungah Vahsia konin Pathen vahchoi la ngaitah ingailha uvin. Chule Nu Zemia konin jong adamna chungthua kipa thu aseina ho ingailha uvin. Pathen phatna le Pathen loupina imu uvin, avel velin Pathen thangvah uvin. Amani ikipah vetsahna le taona ilamkaipeh diu Pastor Seiboi ilemnauvin, ikhut u habeh na beng u hite. Pastor Seiboi in phat ahin kilah tengle, nungah Kimlili hi aman Pathen vahchoi la seng aphan teti phat phat ahin kou ding ahitai. Pastor Seiboi, phat napeh tau hite. Pathen in tuni nikho loupi tah, thuphon nukhah pen, Pathen eivil nau nukhah pen a, tuni hi nangho dinga nikho loupi ahi, ana tin. Nikho loupi eipeh uva eimusahna chungchon uva, Pathen phattheina ho sujom thei ding le vahchoi thei ding le Pathen koma kipa thusei thei dinga tunia jong hung kalson thei jeh uvin, ibonchauva online a, chuteng le chulai a hijongle, mun chom chom a phat phat a nave ho hijongle, ibonchauvin i Pakai Jesu Christa minin ngailut salam kahin bol uve. Kipa mong mong in, jan hin nungah Tingmoi a konin kipa thu ijauvin, tunin Nu Lhinghoijem a konin kipa thu ija kit uvin. Nu Lhinghoijem hi kahet khel lou le Shillong langa lekha sim nahin, Kei pastor hilang kana kimuto, kana kihet u ahin, jan hi, chila kimu chu kei jong kipana, kibelap chu umin, ama jal in Pathen ithangvah uve. Mihem hi tahsan a hung kibulphu teng ahile hen, lhagao ngaichatna ahin nei a, lhagao a mithanna ahin nei teng le, thilsoh ho le ngaichat ho, thuphon ho jeng jong hi ama dinga, kilah theina dinga pan la thei ahi ti chu, pan lah thei ahi ti chu, isopinu a konin mu thei ahin. Aman tahsa damna, ani ngaichatna, taona toh thua hung kalsong ahi. Eiho jong jat chom chom, lam chom chom a ingaichat ho, taona toh thua thuphon a khu ihung ji diu chu eihil u ahi na. Tahsa guh hilou, lhagao damlou, ti ho jat chom chom tampi ngaichat neilou kiumlou ahi. Hiche jouse puma chu hung ji diu ahi, ti chu, in het diu hintin. Tulai kidemna ho, atahsan louva kaga kigel a, adem ding tobanga kaga kigel a ahile, demna ding hi tam tho chu na. Hilou ham? Elijah ho hin Pathen khu neocha sui ti hu chu kati. Achom lama sei dinga, neocha hin Pathen hi tobang lom lou khu neo pon tin Pathen hi jo, Pathen jo hilou hin ti. Thilha ho hin ti eitiu hita chu. Abula chu thilha kimo ti hilou ahi. Akiphongpa toh thil umdan ho jouse asuhto uva. Hia chu tahsan theilou jeh uva chu, chu kiphongpa hu Pathen ahipoi, thilha ahi eiti khu mu hi na. An jotpa lang chu ivet na hile, Pathen hi hitobanga khu neo ding ham? Hitobanga khu, nam khat chu achom beh a angailutna, chuteng le hiti tobanga hi thupi lou tah a kiphong ding ham ti chu mihem lunggel ngaito le suhto ahi na. Hitobanga tahsan theilou ahi laitah a tahsan thei a um pa hi ihamphat nau chu. Na. Pu John hung dindoh le, akidang tave, ti khu hung masa ji ve ta na. Kei jong kahin sei loi khat chu, mi hampa hi ve, ti pa chu hi jeng ahi na. Hia chu, min tahsan lou a agel lai, ahilou va ahile, thuphon ho chu ipi ipi nasei ham ti ahile, tuhin ho da chang at lai ahi ti chu. Chang at phat chu achaina lam ahin phat kitol dol a, muchi hung kilha dol a jong. Hiche chang at lai tah chu kho a kho ahi ti chu avel va ni seisau ahin. Hiche chang at lai a thanom tah chang jana itao pau hi. Leiset khang soma dinga jong itu icha chan geiya da phattheina. Akichai teng le tonsotna ding hi ahin. Hitobang kum thum val in juina uva hin. Kimkhat chun tuchan geiya hi seithei seimo hetalouva seiya umloi. Na. Arul chu iga vet na ahile, eiho hin nai kitoh hi ho. Tampi kageldoh ji chu, Noah kong sui lai tong kan geldoh ji chu. A eu ding loi tampi um, abol pan, abol bep bep, kibol, kibol le. Achaina teng le, a result chu ihetsau hi. Hia chu ihamphat mong mong u hin, Matthew sung kageldoh ji chu. Ngen le tui in asuhmang theilouna. Van a gou kikhol un ti chu na. Ngen le tui in asuhmang theilou gou kikhol hi chu tunia hi. Vo henu min adem hi bang sesu lai ho kipa, ikipa, kipa uva. Phat khat teng le, hiche hi, Pathen in loupi tah a molso nahin peh ding ho, iga gel a ahile, ihampha uvin. Hichun ihamphatna thu mama isei diu hintin tunia hi. Latest, Pathen eivil nau kamchang a chun, tuni print hung doh nailou jeh chun kei jong, kangah lal lheh jengin. Tuin kah chu Doctor Hegin in alekha jih chu kino chala khu ahin kapdoh a ahin moh thot le ajing phelphul jengin point ni le thum hi kaga simdoh nomin. Adang hi print ham pem kahung doh teng le hoitah a simthei ithei hijongle chun, sim u hitin. Pathen hamphatna, Pathen hamphatna chang ihitah jeh u chun, hiche line ni le thum cha hi kahin lhendoh a kahin simgot ahi. Pathen in akamchanga kona hung pot thutah in eihung houpi uve. Ti la chu thuphon iti jiu ahin, tu chunga chun Pathen in athu chom beh a in correction in bol u chu ipi ham tile Pathen in akamchanga kona hung pot thutah ati. Pathen kamchanga hung kon, hung pot thutah ahi na. Hia chu eihon achom lama isei teng le, houlimna asei teng le thuphon iti jiu hin, ijih ding teng uva ahile hiche ho hi iman ji diu ahi. Achung langa chun eingailu cheng vil dingin kahung e ti ho chu umin, chong chun seidang katin, print hung doh teng le, hilanga thumunna pang hon, adang dang hon asei thei tin sei tauvin tin. Kalahdoh nom nalai tah chu ipi ham ti ahile, tuni hi nangho dinga nikho loupi kiti ding ahi, ati chu. Hiche nikho loupi a thil dang dang tampi ahin bol in. Kap hih uvin ati. Pathen in kap hih uvin ati chu na. Tulai hi kihop tho chu adih tah sei dinga na. Facebook a donbutna pang loi, YouTube a donbutna pang loi, phone a pang loi. Ahile le lam chom chom a hatah a ipan u ahin. Hatah a ipan kiti le mi toh kikina chu hipon. Min ihina Pathen in eiphattheina ho ahin sei teng le chu kimo vet thei ji lou ahin. Hijeh chun hitobang laitah, thuphon laitah chun, kap hih uvin, kap hih uvin tia Pathen in nangho dinga nikho loupi ahi ati. Nangho dinga ni loupi ahije. O naja u hi koima sumit thei ahipoi ti. Tuna o ija u hi Pathen confirm ahin bol a, Doctor Hagin ajihdoh sah hi Bible tobang ahung um ding ta chu. Hiche lai a thuseina lah a chu line khat line ni kahin simdoh ahi bouvin. O naja u hi koima sumit thei ahipoi ati. Pulpit tin chang ahin sumit thei ham tia hi athelhang leu ahi. Abol thei thei chu bol chu um intin, YouTube sem loi um intin, article ji loi chu um ding ahi. Ningkum Christmas imang uvin, tarik 5, tarik 7 ni jong chun Sunday hin kin phat kana mangin. Hia chu article tampi hung doh tan, YouTube jat chom chom hung doh tan, comment jat chom chom hung doh tan. Pathen in chulai a thil loupi kibol ho hi asuhmang louhel ding, athaimang louhel ding ahi, ti chu nei kisei na hile. Abana chun YouTube jat chom chom hung doh kit in. Kadon tapoi. Tu jenga jong hi mi hin, atahsan lou ho hin, nam sunga. Hiche tahsan le san lou, tua hiche hung kisei ho, thuphon a kisei atamjo eiho sunga ahi bouve. Pathen outside lang hi ahaphah behseh poi. Tahsan lou ho ti jongle eiho sunga mama ahi. Hia chu amaho hin, hiche thuphon hi thip intin, kichai intin, tia agel angaito uva. Nikho loupi ahina ho lah a point khat chu pat ipi ham tia ahile, o naja u hi koiman sumit thei ponte, ati. Ipi jeh a sumit thei ponte ti ham tile, Zion a vaihom ding pa a kon ahi, ti chu. Zion a vaihom ding pa a kona o ahi jeh chun koimachan sumit thei pouvin nate, ati. Hallelujah. Zion a tonsot a vaihom ding pa o chu hi ahi. Hitobang ngailutna o eikou lai tah uva hin, mi tampi hin ngailutna on aja thei tapon na. Tuni eiho ihampha uvin, hia chu Pathen in kap hih uvin ati vang kipa mitlhi hi. Tuni ila sak chu nom kasah dan dan chu Pathen kathangvah in ahi. Hallelujah. Pathen in kalungmonna kapeh in ahiuve, lungmong uvin, lungmong uvin atina. Tuni tou dan kavet kalung amon dan chu kidang kasah ahi na. Nangho jong na feeling jat chu um ding katahsan in ahi. Lungmong selin Pathen ikivahchoi u chu nom kasah dan chu. Tukah lah chu hel khat ihung genthei uvin nahile ila sah ho jong chu na, kah kom kom le hah ji chu. Tuni vang chu Pathen la isah u chu kavet le, imit isin uva ilhagao mit a vah Pathen vahchoi chu kamu chu nom kasah dan a chu Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun o jahpau hi ipi dinga thip jou lou ding ham ti ahile, Zion a vaihom ding pa a kon ahi jeh a, koiman asumit thei jou lou ding ahi, ati hi. Hallelujah. Hiche ka kamchanga hung potdoh thutah hi vannoiya dinga ka peh Bible hi asei ahi na. Hiche ka kamchanga hung potdoh thutah hi vannoiya dinga ka peh Bible thucheng toh na man khom diu ahi ti chu. Bible jong adem e ti adem lou chu hiche toh hin. Vannoiya dinga ka peh hiche thu toh. Na, hiche thu toh hin. Tu chunga ka kamchanga ka houpi nau hi, hiche teni hi na man khom diu ahi ti chu. I sopiu atahsan jep lou khun, Bible chu, tuti, Bible chu eiho dehna aniu chu. Kideh tur hilou ahin. Pathen in na, man khom dinga eipeh u ahin. Bible hi akikai ti imacha seilou pi. Bible a mun 200 val a eihoulimpiu ahitai, bung 200 val a eihoulimpiu ahitai na. Hijeh chun tu chunga chu kichehsel a avel a ahin sei kit chu. Hiche akijihdoh pa hi tonsot a um ding ahi ti chu. Bible tabanga hi. Hiche um dinga statement abol chu ipi ham tile, hiche ka kamchanga hung potdoh thu hi vannoiya dinga ka peh, hiche Bible thucheng toh hin na man khom diu ahi ti chu. Thupeh hita chu hiche hi. Imperative. Sap pao a sei ding imperative. It's a kind of order. We must do, we must obey. I bol tei diuva, tei tei dinga, bol tei ding, jui tei dinga, thupeh hi ahi. Hijeh chun hiche thuphon, Pathen kamchang lalou ho chu Pathen in aseina jat chom chom tampi in sei tauvin, Pathen in eiho chulai a oja tou ho jouse hi, hiche teni mang dinga chu Pathen eideisah u ahi. Anina a tulai ithoh lal tauva Isuan asei khat lai chu ipi ham tile, keiman cross a gal kajo jong chun, kavantil ho lethuh dingin kasol poi ti chu. Na, tulai tah jong ei eng he, kho kho a thusei ho khoi ten ni ngai leu chun, Jesu Christa cross a genthei thoh lai dinmun tabang hi, tulai eihon jong itu chu, i hoi ten observe bol leu chun, Jesu Christa cross a kikhenbe nia chu ajet vea kikhenbe teni thusim chu ihetsau ahi. Avei langa pa chun Pathen Jesu Christa chu ipi sei a, "If you are God," Pathen chu nahi ahile, "save yourself." Nang kihuhhing in lang, keini najet navea teni jong neihuhhing tangem, ati chu. Pathen hile la chu Pathen ahatna aloupina chu hinsuh hen ta hi, tahsan ding golouva, Pathen chu alo lo, alo got hi chu, atahsan lou dan dan. Igal sim tho le kilou hut hut hi chu na, nati lou ham? Athusei chu a statement khu ivet nai le kilou hut hut tho chu. But Pathen in agon, ahung masanga thilgon subulhit dinga hung ahin, nang le kei thua nung ding hilou ahi. Hijeh chun mi tampi hethem lou kiti le hen, ahekhel hethem lou hin, hilai a kiphongpa Pathen hile mitcho elbai ho sudam masa hen aga tiu chu. Ahet lou dan dan, eiho vang kihesoh ahitai na. Pathen in aloupina dinga asem ho ahiuvin. Eihon mitcho tah genthei tah imu vang uva, amaho hi leiset lam thua sei dinga chu lhahsamna khat nei jongle, chi khat na dinga phattheina lentah chang hiu ahi. Hijeh chun amaho hi Pathen aloupina dinga asem u ahi jeh chun, aitya um dinga adei ahi. Mitcho elbai ho tampin lam ajot louva, hitia hinkho manman a Pathen hilou hilou ahi. Pathen in kaloupina dinga kasem ahi ti chu amaho hi. Aloupina dinga asem ho loi chu loupi tah ngailut nei tah isasa diuva asem ahi. Kimkhat damlou veisetna ho jong chu Pathen loupi kiphonna dinga nasa um kit ahi. Counselling a jao uva ahile hetchen diu ahi na. Pa Thanglal ho akidoh theiu ahi na. Dammona, suhdam thei chi ni, chi thum ti ho class a kilai. Pathen loupi kiphonna dinga dammo um intin, hospital a ding loi um intin, Pathen aitya tuna mitcho elbai aloupina dia asem loi um ahi. Hiche jouse hi eihon ihet khen theilou jeh uva hi, hiche laiya mitcho elbai khu jat um a, khu cho sudam lou chu Pathen hiponte tiu chu, Pathen thu chu ihet gil lou joh u ahi na. Aloupina kisem ho chu ngailut ding, amaho a kona eihon van gou ikikhol diuva, Pathen asem loi um intin, isopinu, Nu Jejem tabanga, aloupi kiphonna hung dam dinga, Pathen akoi loi um ding, hichu hetkhen ngai ahi. Hichu hetkhen nom vel counselling a, kichehsel a kisei ahi, every Saturday, Saturday sea na. Pathen aloupina dinga sem loi aumin, aloupi kiphonna dinga genthei asa thoh loi um ahi ti chu ihet khan nom uva ahile na. Hichu, hiche a iga lah nom u chu ipi ham ti ahile, tulai jong hi isei bang uva chu, ana sa damlou ho ban bol damlou. Bol dam hen le kan tahsan de ti ho chu cross a vela kikhai pa toh dinmun khat a ding hiu chu. Hicha chu thuphon chu idei dia kou lele thei hisah u chu. Pathen hi tahsan lou u. Hilai a hung le dam din Pathen in khulanga ding kou lele, sol lele ding hisah u chu nuijat um tah hi na. Pathen ahi ahet lou dan dan u chu lungset um tah dinmun ahi. Adei dei a khuti ding khat ti ding ti seilou chu imu ihetsa soh kei u hi. Hia chu Pathen dangchah dan jong hi mu nom a dangchah khat um in, Pathen chu eigel gel a hung chon teng le tahsan ding kiti chu hitabang chu Pathen hol dan channel hilou ahi. Bible sim theologian, janlhah neo khat kana sei jin. Avel vel a kana sei hitai. Theologian ho chun, we are not studying about God, but we are studying how God reveal Himself. Pathen hi eihon iholdoh ahipon, ama le ama hi amite anga kiphong hi chu. Iti hung kiphong ham ti chu theologian hon kasim u ahin. Hia chu mi khat chu kei theologian dihtah kahi tia ahile, chuche la thu kiphong adih ham adihlou ham ti hi rejection abol masa a ding ahipon, asim ngai hi, ajui ngai hi. Chuteng le bou chun conclusion a chu thei ahi. Akiphong pa hi jui ngai hi chu. Iti kiphong ham kei jong kakhop tah a kajui. Hia chu ijui diu chuteng le chun adih ham adihlou ham ti chu conclusion ibol diuvin. Eihon itaimo masa uvin. Hatah in taimo le tua study bol theilou ahitai. They need to support where they stand. Athuseina pa chu defense abol ngai ta chu tua hi. Hichu hilou ding. We need to have approach, researching approach chu nei ngai hi chu. Hiche thu kiphong khu khol ngai e ti ngai hin. Khol umlouva chu imo taimo masa kha u le tua hi akhol ding dan pa hi hahsa kha u hi na. Hia chu ihilou ikipel thei kha u hi. Hia chu cross a gal kajo jong chun kavantil ho alethuh dingin kasol poi ti chu. Hichena chu Pathen ahina tahlang dinga cross a kikhen beh hilou chu. Chonse nang le kei jal a chonse lim mel aput ahin. A Pathen hina mel pua ama kihuhhinga na thingkil a khet thet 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 tia tulai AI film kibol ho banga ta chu na lengdoh chat chat na mani huhdoh chat chat tabang kiti chu Pathen thilgon jong hilou ahi. Hia chu ajeh langa pan, nang koi nahi a, nang le kei ipi hi ham? Eini chonse hi, hilai kikhen be Pathen hi, tian pho chu na. Hijeh a chu cross a kikhet be jong chun, kavantil ho kasol poi ti chu. Keiman kathoh lhum kei je ti chu. Tu chunga chu Gabriel thu hung pe a chu, Pathen na galjona loupi tah kapeh ding ahitai. Nangho dia nikho loupi ding ahi ti khat asei chu na. Ahile eiho gel a chu thu ahin phu le statement bol jeng jung, jeng jung tia gel vang uva chu. Chai phat phat kakihou uvin kana sei ta chu. Evangelist koma kasei in lam. Thuphon masang hi o. Pathen cross a aman achanga kithoh chai a, eiho eima chang changa kithoh chai ngai chu kana ti ta chu. Evangelist nu koma. Kakhetsah na thu ahipon Pathen in. Hiche a hung sei, nahon jong thoh hamham uvin, lethuh hih uvin, ken cross a kajo tabanga chu nakijo soh kei diu ahi ti chu. Eiho gel a chu Pathen hin ban bol jeng hen le, eiho nomtah in kihon le gal jousa hon nunga nomtah in kiche le ti chu igel u chu tu chunga chu thuphon chu na. Ahivanga possible hi chu, possible kati chu eihon jong ijo thei, jo thei hi a chu Pathen in nahon hin kithoh uvin ati chu o. Ithoh lal kalval uva Pathen in chunga chusah lou ding chu. Hia chu nahon jong thoh hamham uvin, lethuh hih uvin ti chu. Aban lang chu kisim leng sao ding ahi na. Hia chu isei nom pen tah u chu thil dang hilou ahi. Jesu Christa in cross a genthei kathoh a gal kajo jong chun kavantil ho kasol poi ti chu. Achuti le tuna nangin jong alet aneo talhon a, na insung kahepoi, houbung hoilai hijongle, ithoh pau hi, jania evangelist nu hel khat asei chu. Alhachanu, chomkhat nathoh jom nalai de ti chu, kana kasai ti chu. Ala mang ri tam tau hilou lai hi. Eiho jong ibonchauva chu, hia chu Jesu Christan kavantil ho jong kasol lou ahi. Nahon jong nathoh hamham u, nathoh hamham diu ahi ti chu. Gal ikijo ngai chu. Tuna hi ichang anu kiti chu, atam atam chu itao jong hi, ithoh aboncha tulai tah ithoh jouseu hi, item hi kisei seng lou ahi o. Hiche lai ithoh jouseu hi chang at hiu chu. Ichang anu ahin, hiche ichang anu chu, lhagao pao ahin, alam chom khat in sei kit le, khang 10 sunga dinga gou kikhol hiu ahi. Hiche leiset gou chu akichai teng le, Pathen in van gou a dinga jong eikholpiu chu na. Hia chu Israel te toh, vana van mitheng te toh, eiho, lhagao a kanam lhen eiho na, nahon van vaihom khom diu ahi ti chu. Pathen avaihom khompi dinga chu, tulai tah hi eiho hi, hiche chang ana chu eikou khom u ahi. Hia chu Pathen ithangvah diu ahi na. Hijeh chu tuna thuphon ho hile, Bible ho hi ichepi uva, Christian life hi iman diu ahi, ti chu seidoh nom u ahin. Hichun, Pathen thangvahna khat, taokhomna khat ana mang mong mong ute. Pathen thangvah mong mong ute kati. Pathen in tu chunga lungmon lhamon eipeh ho, injo lam teng le Ephesia eipeh ho chu helchat isimdoh diu ahin. Kakigol louna khat kan jeh le session khat na iche diu ahitai. Hijeh chun Pathen koma kipa thu sei mong mong u hite na. A limit jong pe pong kate, outline jong pe pong kate, nangin Pathen iti navahchoi em? Nanga, nangma personal a Pathen iti nathangvah nom am? Na. Hoitah kei chan Pathen thangvahna program khat nei u hite na. Hiche jou teng le chun. Lasa di chu koi tai. Kim Lily na, ama chun, hiche taokhom hung kichai chai teng chu la sa dingin ana kigotpi le phan tin. Pathen vahchoi u hite. Ibonchan hina thei chin Pathen thangvahna vahchoina nei u hite. Tunin Pakai nangma thangvah theilou keiho, noding jong kanei pouve Pakai. Navahchoi thei dinga lim le mel, damna nang neipeh uva. Tahsan theina lungchang lungthim neipeh uva. Tulai tah damna hinkho nang neipeh uva Hepa. Kakam le, Hepa nangma vahchoi thei dinga ho, hallelujah ka Pathen. Nang kathangvah uve Hepa. O, vannoi jin Pakai, nangma nahung lai ta. Vannoi jin Pakai nangma. O Pakai. Hepa. Nei lungset nei lungset ho, Hepa. O Pakai, Jesu Hepa. Kibang chana ngailu pa Pathen. Hepa. O, lungset thei Pathen. Insung khat kahi ve. Sopi khat kahi ve. Hiche khat kahina te mai Pakai. O, insunga. Chulai mun a jong Pakai, Hepa, nangma thu le la hi mangcha thei ding le phat eipeh a, ka thangvah. Tunin Pakai, nikho sang khat val Pakai nangma oja, nang toh kilhon khom a, lungmong lhamong thei nei koi ta. Hallelujah, ka Pathen nang ka thangvah e Hepa. O Pakai, kei a kon thangvah e. Hijongle Pakai, ka hinkho lang tah, ka hon lai tah Pakai. O nangma vahchoi thei kon lai tah, nangma vahchoi thei a. Nangma thu a kimangcha thei nei koi jing. Hallelujah. Ka kipah uve Pakai. Leiset a nahung pen in jong Hepa, kimkhat in nakipapin, kimkhat in naphatchompin Hepa, kimkhat in adam nadampin, kimkhat in naloupina mun, kimkhat in nangma nathat in, kimkhat in naseisen, kimkhat in nanusen Pakai. Leiset nahung pen jeng in jong Pakai, mite lah a, adeh a nami Israel nam sung jeng a jong Pakai, mi jousen nangma Pathen cha nahina jong Pakai, hechen thei louvin na um in. Tu khang nunung jeng a jong ka nam sung uva Pakai, thil loupi tah kum thum val jen Pakai na nahin tong tan. Nei vil tauvin, ahivangin Pakai, ahechen thei lou um jongle tunin keiho ahechen thei a nei koi ho, hallelujah, nang ka thangvah uve. Ka Pakai chu miten seise hen lang, dem hen lang, Pakai, taitom jongle, Pakai, tunin, Pakai, nangma vahchoi thei a nei koi uva. O miten, hitabanga ataimo laiya, nangin lungchang hettheina, tahsan theina lungchang neipeh uva Pakai. Miten thilha ti laiya Pakai, ka umna cheh uva, ni 1000 val kan jui ho, aloupi e Pa. Hepa, mite hon abuh thi tia, alhangvei tia akou laiya Pakai. Hepa, cross a gal eijohpi pau Pakai. Tonsot a nang toh vaihom khom ding, o chang ani hi ka ngaito le Pakai, ka hampha uve Hepa. Hampha nei chan jeh un, hallelujah, ka Pathen nang ka thangvah uve. Pakai, Hepa, iti nangma vahchoi louva ka um thei diu ham Pakai. Nangma koma kipa thusei louva iti ka um thei diu ham. Ka kipah uve Hepa. Na phatna ho jal in nang ka thangvah uvin. Bana jong Pakai nangma vahchoi jing jing dingin ka hinkho phatthei boh in tia ka Pakai Nazareth Jesu mina ka tao ahi. Amen. Tun la sahna phat ga piu te. Hello, hello. Nikho phatah eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni in Pathen vahchoina dingin, eiho chihna in hou tapou te ti la chu hin sa inge. von louva, hikoma hung nahim a, hin ti peng le. Nang le kei nung ding a, i donbut ding hitam. Eiho chihna in hou tapoute. Pakai lunglam joh in hou tahite. Sopite Pu Lot bangin Jordan vadung aphaicham a muntin atui thalhing. Pakai hon sung abang jinge. Khut thu ding ima cha gel louvin. A insung mi huhdoh jou lou. Aman kajol houpui na von kivon louva, hikoma hung nahim a, hin ti peng le. Nang le kei nung ding a, i donbut ding hitam. Eiho chihna in hou tapoute. Pakai lunglam joh in hou tahite. Abraham in anop le hah ding gel louvin, atepna gam chu tahsan nan jonin, chonpha in akisim peh tai. Ama banga tahsan tah pan la ding. Pakai jin eikou hui eiho. Aman kajol houpui na von kivon louva, hikoma hung nahim a, hin ti peng le. Nang le kei nung ding a, i donbut ding hitam. Eiho chihna in hou tapoute. Pakai lunglam joh in hou tahite. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Khut ha beng beng tiu ding tin. Kisulip nau jong abon bon in na. Kipa min. Jan hi anu kha pen thuphon hung doh nailou jeh in, second last thuphon mun khat hin sim masang kate. Ahin nangho vang hiche hoa kona chun lheplhah in um hih uvin. Achunglang hi kum 5 hung lhin jou tengle phong changtah a nachalpang uva hung kilahna ding nikho Chu tuhin ahung kipenpen tai ti hi o. Pathen in kum 5 sunga hi nam sunga hi ipi abol dem chu khatvei in isei tauvin. Lamkai hon ana seitan, chulai chun abul a chun sim kit. Hijeh chun nangho hi kahuh-in theng nahiuvin, a-itih chana theng jing dinga, a-itih chan. Damsunga tina ahi. A-itih chana theng jing ding, ipi jeh ham itile, nangho hi kahuh-in theng nahiuve ti. First Peter bung 1 chang 15, 16 na, nangho hi atheng dinga kakou nahiuve ti. Khatvei jong vantil theng hung nia chun, Doctor Hegin hi dohsah den kou uvin. Bible changa kisei ho chu iha lunglhai lou hin tin, hijongle ama jong chu sei in ahi. Tulai thenna lah a kadoh u chu thenna chi atam atam hin bu, then louna. Just akine ho maimai nalai, chu sanga theng lou jong tampi um kidong man lou hi na. Ahijongle thenna ati chu. Hicha khaini kuva beri pi ho, ju le sa ti ho chu Christian a pengthah kahi tia chu iti ham tia ahile. Keima vantil theng khat maimai in jong kakama amin jong kasei nom poi, kakidah dan dan, athen lou dan dan. Nanghon bana theng lou, aphalou ahi natiu le, kei a dinga akam, kamin a jong, amin a jong kakou thei lou, kasei nom lou. Kei vantil theng maimai in bang hichu kagel thei ahile, vana umna pau, athina theng pan, agam a chu chu ati hi o. Aban sei dau te. Hichea chu atheng dinga ti chu, kahuh-in theng nahiuve. Ahitia, aitih chana theng dingin, aitih chana theng jing dinga, aitih chana kaumpi a, kapui jing ding kachate lhendoh chu nahitauve ti chu. Ithen jing diu, eiho lang kin. Aitih chana ithen jing diu. Aitih chana kaumpi jing ding ati chu. Pathen in umpi jing na dinga chu then jing. Hiche teni chu kijom hi chu o. Ngailut Pathen hija, ithen lou teng le, kidah pumpum a eilhonpi vanga chu Pathen umpina ihi jing jing theina dinga then jing ati pa hi isuhmil lou diu ahi. Veuvin melmapa natohna ding, vannoiya anatoh, vannoiya na anatohna ding, phungchang tah a nachalpang uva hung kilahna ding nikho chu tuhin ahung kipan pan ahitai ti. Chuche chu kum 5 thu chu ahin seiyin, chulang chu hung sao jep in tin, abana thupeh khat pa chu ahin simin kati phat u kichai ding jeh chun. Ahin nangho vang hiche vannoiya na hung kitong ding hiche hoa kona nahuhdoh nadiu chu ti ahi. Ahin nangho vang hiche hoa kona lhendoh a, koudoh a, kouchom chate, vanmite toh kibanga mitheng chate nahitauve. Hiche jeh chun nangho dinga nakivenbit nadiuva kathua kahoupi nati chu. Hiche kum 5 sunga chalpanga mu thei dinga nalah uva hung um ding. Hiche ho dinmun a kona nakivendoh jou thei nadiuva. Then jing jing ho, ahin seina chung chuna, vannoiya ding kapeh kathua kahoupina. Ikivendoh thei nadiu ahi tua ahin sei diu ahi. Ephesi bung 4, bung 5 chu chu ahin. Khatvei alhangpi khat chu kana sei e. Hijeh a chu, bung 4 chang phabep kan phah lai khamkham in phang kating. Chomlam tah a taona ga men mansang uva gasei masa nom u ahi. Hiche thupeh pa hi, anjua kan sei banga, vannoiya ding kapeh Bible hitoh tu chunga keima kamchang thutah kiphong pa hi nasuhkhom uva ati chu. Hijeh a chu chulai thupeh pa a ahin peh Ephesia chu chuteni chu kasuhkhom a. Chomcha kihoulim diu ahi na. Ipi jeh ham itile Ephesia sung hi, hiche kum 5 sunga nalah uva hetthei tah a hung kilang ding hoa kona nakivenbit nathei diu thil dang aumpoi. Ephesi bung 4 sung chu gave leu hen. Chang 1 na in sim ute, chuti ahi jeh a chu Pakaiya sohchang keima nahing uva kahung tao ahi. Hiche sei hi koi ham? Paul hi Pathen in amanchah a Paul ajihdoh sah ahin. Pathen a soh, Pakaiya sohchang. Hiche Ephesia ajih laitah hi ama hi Rome a songkul lut ahi. Songkul lut pa hin anoi langa ahin sim hi taotho a asei chu, khatvei a kilhaset tah a asei chu. O, Nangho, nahampha uve, nabonchauvin. O, mun khat a Pathen o chu najauvin. Kei chu kachang kahin tin, ati chu na. Asei lhinglou vanga, asei dan amu tip chu ipi ham tile, kalhonkhompi ho beh jong chun ja henlang mi ni beh kithon tin, a witness beh eidinpi henlang hile, kalungdam ding ahi tina chu. Achangseh a o aja, achangseh a Rome government te, Gentile government muntina houbung ana phudoh chu. Hichea jong hi taotho hita chu, jail a kona hi, kamu kaja Pathen eikisol, eikiseisah pa hi, kataotho ahi, ati chu. Jail a kona taotho, in one sense, a sense langkhat a chu sei ahile, he is the one from prison, writing from prison about the message of spiritual freedom. Songkul alut laiya hi, lhagao chamlhatna dinga hi, Pathen in amanchah ajihsah chu. Hethei uva, ama jeng tah songkul lut hi bou chu, freedom ngai chu tahsa a. Ahivanga tahsa ki, hitobanga aum laiya jenga chu, ama umpa chu tahsa thu in nikhat teng le kichai ding ahi ti ahet chu. Hinla kei songkul lut chamlhat lhat lou chu athupi pen ahipon, tonsot a aphachom jo ding lhagao chamlhatna nanei ne thei diu tia taotho a ahin jih ahi. Ong, tua isim diu hi. Hethei tauvam. Nangho nakikounau toh kitoh in chonun ati. Living worthy of your calling, our calling, your calling in Christ Jesus. Nangho nakikounau toh kitoh chun chon uvin ati. Ipi ham ti ahile, hiche Paul ana jihdohsah chu Pathen kamchang mama ahi jeh a, tulai tah a eiho nam sunga jong ikivendoh theina diuva Pathen in eideisah uva Paul mangcha ana jih, chunia ithupeh u chu ahi. Khatna a chun nunnemna bukim ti chu. Pathen in nakounau toh kitoh in chonun ati ho lah a point chu ipi ham tile khatna chu chonnemna bukim ati chu. Pathen eikounau toh kitoh a chonna ding chu chonnemna bukim ti chu. Tuna hi ikha pe lele a gabol lele ding hilou dan chu. Nakha petpet hi vo jou le, nathoh lal nau chung chun akibel amin te tina chu. Pathen in cross a kakhetbeh ang chu ken vantil hon kamangcha poi, kathoh lhung kei ahi ti chu. Hia chu chonnemna bukim chu eiho dinga sochatna lah khat ahi. Chonnemna khat ni thum li hilou. Bukim ati hi. Na, hia chu tuna hi eima Pathen in ipi ham, khat le ni sese kisip ma Christian galsat thei kihilou dan ahi. Chonnemna bukim. Lungnem toh, lungnem toh, thohhat toh thon, chonun. Lungnem hung jao ve. Asa hah thu ve. Khat in, ibodoh didi ding, lungnem tah thoh ding kiti vang chu hah thu ahi chu. Ave ve lai seipeh le hetthei lou a Bible chang toh in tekah kit in peh u ta chu. Langa kidong ji hin. Nakhut gol hih uvin, nakhut nunat hih uvin, ngailu uvin ati, ati jeng. Guhthim a jong, lamkai ho jong na, eihoupiu. Itahsan jou lou hive, ta vel vel a sei ta chu chi. Cha chu ithei lou phat na Paul kisan ahin koudoh ahin. Tu chunga Paul ahin koudoh, koi ahin koudoh kit den tia sei masa lou jong kit na, na la na lou hi na. Tahsan na dangchah ho chu pha, daitom na dangchah um ahi chu. Ahijongle, rule kisei lang le ihampha uve ti kal sei dim lou hi na. Whereas, min khu banga taitom lai tah u, eihon phattheina, hamphatna, lungmonna inei pau chu. Anop dan, anop dan na. Nom mong mong hi chu. Hia chu lungnem toh thon, thohhat toh thon, chonun ati. Tuna hung kilang ding pa galjona ding pen hi chonnemna bukim, thohhatna ati hi. Nunnem mama ngai ding dan hi sopite ho. Hiche ikijil diu hi, hiche survivor, ahilouva lhagao mitdoh theina dinga Pathen in eideisah u chu hi. Ngailutna in khat le khat kingaithem un ati hi. Eiho kah lah jong ngailutna khat le khat kingaithem un. Anoi lang chu suhsim sim kit Christa khat ahin. Christa khat chu hoitah a khanpi lhing thei dinga gift jat chom chom jong um ahi. An highlight peh ahitai. Hia chu khat le khat kingaithem un. Chamna in kikan khom uvin, chamna in kikan un. Lhagao a pumkhat hina dingin kihabol un. Lhagao a pumkhat hina diuva hi nomtah a ibol lou diu ahi, ipi ham o? Ha? Kihabol di dan ahi, nomtah vang hi, lhagao a pumkhat hina hi, nomtah a um le ibol doh jou lou diu ahi. Ikihabol tan diu hung ngai di ahi. Eiho sungkah jenga jong kipumkhatna ding, kilungkhatna ding hi. Nomthim diu diuva ibol a, aman khat in bol phat le kei jong khat peng kating tia kinga tho dot dot u le. Ikum iphat u hi kichai doh ding, eiho tam hung kichai doh ding, next generation hon ahin bol bep ding chu. Ahoi apha hi, ikihabol lou ahile, nupa te hoi jat ham akum le lha tamjo um ta chu. Kingailutna pumkhat a kingailutna thei diuva, hatah a kihabol lou ahile, kihabol man louva ithi doh diu ta ho. Ikum u lhom, ikum u atam, atam lang, atam jo hi phat na na. Imo vet vet diu hita louva, hei. Ingailut ding khat doh lou chu eima kalson a ngailut jeng ding na. Thilpeh a ikingailut ding le thilpeh ding hi jeng. Ahilou kampha tho a kingailut ding le kampha tho ding hi jeng. Na. Hilou ham. Kum 4 kum 5 tabang ahilou le maybe kum 10 tabang ilungthim a ipohnat itepi tepu ko ham khat XYZ hi mai thei. Hicho chu aman Pathen ahin het ni le kicham tante tia koi ding ho chu hilou dan ta chu. Na kihabol tan lou le ti chu. Kihabol a, ha chia habol ngai chu chi hi. Habol ding thil khat um a, Pathen nga ding khat um chu. Tuna chulai sei chu kichehsahna chu, lhagao a pumkhat hina dingin kihabol uvin ati. Eiho chapter chu. Ajeh chu, kum 5 sunga hung kilang ding pa gal na jo nom lou le chu nang thu in, gal jo ding ahin ti le chi, eiho eikipe ta chu na, atahsan lou ho hita lou chu, eiho atahsan ho dinga kisei mong mong ahitai. Tipum khat ahin, chule lhagao khat ahi. Hiche banga chu na kikou nau jong chu kinepna khat a kikou nahiuve. Kouna hi chu tu hi Pathen in hung uvin, hung jauvin ati, kouna khat chu. Hiche kikou nau hi kinepna khat hin, kinepna khat chu ilhutna diu khat tina chu. Eikou pau khat hi chu. Hia chu tipum khat ahin, chule lhagao khat ahi. Hiche banga chu na kikou nau jong chu kinepna khat a kikou nahiuve. Tipum khat ti chu, tipum in ga sei leu hen na. Tipum khat kiti chu, injun isopinu, nu Jeje men sei chu. Akeng net jeh a chu thil tampi defect chi hi chu, lhasam hi chu. Tahsa keng ahin e, anoi lang peh a um hin ta, alu, ahilou le, alungthim, aneh achah, alunggel ngaito chu, atong kha poi kiti thei lou chu na. Keiho langa pute ho khat um in. Japan gal ni sat ahin, INA ni pang ahin, ahung soh chala pang ahin, mi damthei tah ahin, ahinla thinglhang mi natong mi, ahung pension nunga chu natong mi hi jeh chun keng chu akeng letna len ahin. Amin kisei le he i um diu ahin. Keng letna len ahin, keng chu but louva hi lou kon hita chu bol bol ji le angaina ase ta. Chuphat na hi akeng ho hi phalbi lai dih dih hile, khi phal phul jeng chu. Khi phal phul jeng na, i vet nai le, ana la nal jeng ta chu. Phalbi lai hen, tulai banga blanket anal ho um lou lai hin, keiho neo jep lai chu, blanket ahi vang amul jam sau sau ho na. Chu khu aha lum lou vang chu, alumpi na ni kinei. Hicho chu akeng a he sil le jan, jingkah kitho le keng a khilai hon amul ho he kai le hen. Alunghang ji aladoh na phat lut a le ama houlimna khat na chu ka keng hi, hi behseh a ka lunghang a jan le pon ka silpi lou he ti chu. Jan le pon ka silpi ji lou, dep ka thohsah he ga ti ji. Lungset um tah in. Keng chu ha khit jeh a chu ka lunghang a pon ka silpi ji lou he. Jingkah le kigenthei bep. I tahsa u hi khat ni khuti ta hin da kiti tah tah thei lou he na. Mi lungtheng tulai banga ipi an i khat ahi lou a chu sei thu ahin. kitotna tagoma. Agen agen thei chu. Phalbi lai keng pam nang kikoi a phalbi thu ding kiti chu. Mi hat, mi nasa, mi dam thei hilou, la jo lou ding hi na. Ahile isei nom u chu isopinu akeng nan. Ahilou kom khat chu akhut na mai thei, amit na mai thei. Lai loi te ho jong lai a, koel lamkai ho hi, abon na mit chu ngan bou chu. Genthei u chu na tahsa thua chu. Hia chu, kamit hin akhoh poi kiti thei lou, kakeng hin akhoh poi kiti thei lou chu. Tipum khat hi ve ti chu. Tipum khat ahin, chule lhagao khat ahi ti chu. Itahsa pumpi hi pai ding umlou, mun khat imacha anatna jongle na kitong thei lou. Tuning, second time, tu chunga, June ha ma mi tam kahung kona chu. June ahi na. Hiche hi hostel na hatah kahin toh, den khat den ni, second floor gei chu kalah u ahin. Hia chu, partition semna hi, ipi thil neocha chu hoi kaputna, ikhat, den chunga kihei khu na. Nava kihei thei lou a chu aput toh, thil ho lho toh, o la kihei le kakong kahin kihei chet chu. Ni thum ni li kagenthei chu pa, nat anopmo dan dan chu kikhut jong le hithei lou. Benglam akeng na, achalpang na akibai tite chu hi mong mong chu. Ikong nat vang kikhu thei lou. Kisen thei lou. Na, hia isopinu sei banga, thah jun thah jong kibol thei vah vah lou chu. Kong nat vanga chu na. Hichea pat a kong ho kalungset dan dan chu. Kikhu thei lou, kiche thei lou chu. Ikhut ding ahile mun kihol a. Ahung masat kalse chu, ikong kisip ma. An hasa le chun thal lhu ri jeng na. Kei chun nikhat nini kathoh hi a. Asot tah kong nat ching ho chu kalungset mong mong hi na. Isei nom iti ba neo khat kong nat jeh a kiche thei lou, kikhu thei lou. Kiti jong chu igel le nuijat um tai vang practical le hi chu. Benglam jong chu achalpang nan akibai ati jong chu dihtah chu. Achalpang na koi ham lhai le le thei. Ol tah tah kiche ding na. Isopi pau Jamthong nahet uve. Ha? Jamthong nahet uva? Nahet lou le ve tuni kidoh tauvo. Tua hi sopi pau Jamthong damlou hi. Nahet tauve. Tu chunga kaloipa chu Jamthong. Nahet nailou vu? Ha? Isopi pau chu na. Ilai hung lhun lhun a Evangelist nun Jamthong sa hi. Len behseh da. Tulai tai damlou. Tong kiche le piang masei dia dam de dam jan lang chu ka governor le. Sei mo. Ta chu banga len pa chun dammo. Kap hen hun jeng hi na. Hia chu Jamthong na namu nom le naga thim vet thiu hi o. Fever neo khat anei hi. Damlou kiti chu sung hi tah tah, pu hi tah tah, hoilai hi tah tah, adamlou le tibah pumpi hi, tahsa pumpi hi genthei hi chu. Hia chu tuna Pathen ipi dinga hi nam eilhen uva, gasu dinga eikou ham. Christa hi aluchang. Eiho atahsa atibah ahiu chu. Atibah eiho jouse hi idamlou uva ahile, Pathen aloupina chu atohgon banga chelha lou ding ahi jeh a chu. Noi tipum khat tibah nahi ve. Anoi lang suh simsim le chun detail a hung din kan phah jou lou hi na. Hijeh chu, tahsa kiti chu aneo khat adammo a jongle aboncha suffer genthei ahi. Hijeh chu adang se genthei henlang hijongle Christa hi aluchang. Na, eiho hi atibah ahi jeh uva chu, tuna hi eiho idam diu chu Pathen adei ahi na. Lhagao khat ahi ti chu. Hiche jong akilakil thuphon jong ahin manpha ta, thuhilpan jong asei. Leiset kasem masanga, nangho lhagao hi kakoma um ahitai ti chu. Kum 4000 jouva hung peng loi, kum 5000 jouva hung peng loi um vanga chu alhagao chu ama koma um, aman eipeh u hi a chu lhagao va hi, eiho toh ana kiloikhom peh kahitai ti chu. Giltah sei le copy paste ahin bol uva ta chu, eiho lhah jiji uva chu, aban iha seilou u hin Pathen chun. Alhagao chu eiho a, eiho lhagao hi ama kon ahi. Lhagao khat ati chu. Tuna i lhagao pao hi khat hi ahi. Counseling kibol a kaha sei chu, chu hi ahin. Pathen in eiho hi alim amel pua eisem, acha ding, agolu dinga eisem u chu. Agolu ding ho, alim mel pu ho chu damun ache ding chu Pathen avet ngam lou chu. Whereas, Satan ho chu alim mel pua kisem lou hijeh chu, Satan chu damun che jongle Pathen in nasah lou hi. Eiho vang chu Pathen lim le mel pu hijeh uva chu, amel pu le alhagao pu hijeh uva damun a um ding chu Pathen nasah a chu me. Hijeh chu tahsa kiu hilou, lhagao khat hiuve ti chu me. I lhagao hi Pathen a kon ahi a, hichepa chu nang donmo jeh a, lungtah jeh a, damun a che ding chu Pathen nom lou chu me. Kinepna khat in, lhagao khat in hiche banga chu nakikou nau jong hi, Pathen eikou nau hi, hilang hui chu. Hilai a recharge kibol uvin lang, iche ni diu hiche lang khu hi. Ikikou nau, ikinep nau khat. Nakikou nau jong chu kinepna khat na kakou nahiuve ti chu. Hilai hung kikou hi, kinepna lentah tonsot kinepna dinga eikou u chu. Chule mi jouse Pa le Pathen khat seh bou ahi. Phat hung kichai tah jeh in. Second lang verse 7 na pat a 16 lang chu iga vet ahile, Pathen in tibah khat hijeh uva thilpeh jat chom chom eipeh u chu. Talent jat chom chom khat veng kana sei jep tan, ihetsau hi. Asei ding loi, avekol ding loi, avah ding loi, lasa ding loi, mihil ding loi. Jat chom chom a Pathen in eipeh u chu tuna jong eiho jouse atao ding loi. Lam chom chom eipeh u chu. Hiche eipeh ho hi isuhkhom diu Christa tibah ahiu chu. Iman khom diu na. Aban lang chu iga vet na ahile, huilhoh lon le chapang ihi theilou dingu ahi, ahitai ti chu. Anoi langa chu na. Matthew lang hui vet na ahile, chapang toh nabah lou le van gam nalut lou diu ahi ti chu. Ahile lai chapang toh ibah lou diu, hui mut lon le thei, chapang toh ibah lou diu ti kit chu. A context chu imat theilou ahile amani akikal toh kilou chu na. Van gam lutna dinga chu chapang tahsan banga tahsan le jeng dinga chu Pathen eidei u. Ahinla pilhinna dinga chu chapang tobang hinkho man dinga chu Pathen eidei lou ahi. Chapang ho tobanga hui mut lon le ho tobanga hinkho iman lou diu ahi, ati na. Hia chu ngailutna in speaking the truth in love. Ngailutna neiya thutah hi isei diu ahi. Pathen gift eipeh ho jouseu chu Pathen loupina ding le eiho jouse kitilkhou theina diuva. Kei chu thusei lang chu kathip lou vang Pathen thusei danga chu eipeh hija. La sang teng hi leng akhoh le no. Jona tension mai thei u nakipana sang uva. Hilou ham o. Lasa them tah khat chu na lasa masang thun sei tung u tile kikhoi le, kikhoi le, kikhoi le, kikhoi le tin na. Kasei theilou chu tin, tin, tin. Kihe ta ve ta thusei theilou khat chu. Atu ti ham ta la sa sa le mau jal kit chu na. Hia chu thusei, lasa them ho chu la asa le ama da talent hi chu. Thusei them tah khat chu thusei them a chu la isa sa le na. Line khat a sa doh ka kinui lha thei chu. Shillong langa khun couples nupa la kitetna la sahkhomna um jin, athem kiholna ahi vanga chu sahkhom ding kidei hin. Line khat na sia, tan nui lha a, verse khat sadoh jou lou tam chu. Hia chu Pathen in talent chom chom eipeh ho isuhkhom diu. Christa tahsa na tibah akhut akeng ti, tibah pau chu damsel a ikoi uva Pathen aluchang aloupina pa chu eidop sang diu chu Pathen eideisah u ahi na. Hichun, phat nu hung chai ta hichun, iseidoh khamkham chun ngau hitin. Taona achaina khatvei neimang kit u hitin, Pathen thangvahna in jun nei tauvin. Tuhin, atahsan ho dinga jong itao diu. Nam sunga. Hilai hung thei a um intin, guhthim a genthei jong um intin, online a hung pang jong um intin, city jat chom chom a um jong um intin, prayer cell tabang a jat chom chom a guhthim thim a tao um chu. Tua hi hung eodoh kit uva, tao ngam talou va, nung lhadai um chu. Tuchung thuphon adang dang ho chun anung lhadai jong um tauve ti chu. Hia chu mun chom chom a, guhthim thim a taona mang a insunga loi ahilou le, hiche ho jouse atahsan ho dinga taona man diu khat. Anina atahsan lou lai ho dinga taona man diu. Ipi jeh ham tile, ngailut pa chu iu chapter chu. Atahsan ho kingailu tin ngai u ngailu. Atahsan lou ho jong chu ingailut diu, ngailutna nei a itaopi diu hi na. Hiche teni a ding chu tao utin, taochaina hi, Pa Peter in taochaina in neipi le phan tin na. Hiche teni a ding chu ibonchan tao tin Pa Peter in taochaina nei ding ahi. Ei ngailu jing ka Pau Pathen, ngailut Pathen nahi jeh a, na ngailutna mite, na ngailutna na kitohna muna, na ngailutna a nei kou uva, na ngailutna a phatcha a nangman nei vil jing uva, na thutep dungjuija Pakai, taona mei kan ti khom nau jong, nikho 1080 val chan a, damna neipeh uva Pakai, tao jing thei a, nangma phattheibohna ka chan jal uvin ka kipah nang kahin thangvah nahi. Tuni sun a na vahchoi la kasahdoh ho hin, kitilkhouna na thucheng kangaidoh ho jouse nangman phatthei neiboh pin kahung taovin. Achaina keiya Pakai, nanga kipa thu kahin seiyuvin, chule nakouna tahsan lou lai ho ding, atahsan ho ding, jongle adang dang kamin phah ho jouse dinga kataona ho, nangma lungset tah a neisanpeh diu le, na phattheibohna toh eikikhansah diuvin ka Pakai Jesu min kahung taovin ahi. Amen. Nao toh kihou man hun ti hi ke. Ha? Adam hi. Hin phone sa ko. Kitao pi na ko.